saya memiliki keluhan batuk lama, mungkin sudah sekitar 2 bulan lebih batuk saya. Bapak ini batuknya sering muncul atau kadang-kadang saja? Ya dok, ini seminggu terakhir ini batuknya semakin memberat, lalu sempat juga ada darah dok, dan beberapa hari terakhir ini tambah banyak darahnya dok. Saya langsung panik dok. Oke, sebelumnya Bapak jangan panik dulu. Karena batuk darah itu penyebabnya sangat banyak. Apakah Bapak punya keluhan lain seperti sakit dada atau sesak nafas? Nyeri dada ada dok, saya rasa saat batuk. Terus sesak jarang sih saya rasa, tapi sempat kemarin saya kerja dok, meskipun ruangan saya ber-AC, tapi saya merasa berkeringat dok. Apakah Bapak sudah pernah ada riwayat berobat sebelumnya? Untuk berobat, sempat kemarin saya beli obat di warung dekat rumah saya dok, tapi setelah saya minum, saya rasa nggak ada manfaatnya sih dok. Oke, dari gejala-gejala Bapak tadi, saya habis ini periksa secara lengkap dulu Pak ya. Apakah Bapak bersedia? Oke dok, saya bersedia. Bapak sudah bisa melakukan ya. Oke Bapak, dari pemeriksaan tadi saya butuh pemeriksaan lebih lanjut untuk bisa memastikan penyakit dari Bapak ya. Jadi setelah ini saya akan arahkan Bapak untuk periksa darah di lab, lalu periksa darah juga dan foto darah. Bapak ya. Oke, baik dok. Ini hasilnya dok. Ini dan hasil foto sama pemeriksaan dagingnya Bapak ya. Jadi ada infeksi di paru-parunya Bapak disebabkan oleh bakteri tuberkulosis Pak ya. Apakah penyakit saya ini bisa sembuh dok, seperti batuk darah saya ini dok bisa sembuh? Untuk penyakit Bapak tentu saja bisa sembuh Pak ya, asalkan Bapak minum obat yang saya berikan dengan rutin dan jangan terputus-putus. Terus ini kan yang saya dari foto ini infeksinya lebih banyak di paru-paru kiri. Jadi kan nanti kalau berbaring bisa baring ke arah kiri supaya Bapak lebih nyaman terus saja ya. Oh, seperti itu ya dok. Oh iya, apakah saya bisa kembali kerja seperti biasa dok? Itu gimana dok? Oke, untuk bekerja tentunya bisa Pak ya. Yang penting Bapak rutin minum obat. Dan juga setelah Bapak rutin minum obat 2-4 minggu, Bapak bisa kontrol kembali ke pulih. Kita lihat bagaimana kondisi Bapak. Lalu kita lihat ke depannya Bapak bisa kembali bekerja atau memang masih harus beristirahat di rumah Pak ya. Oh iya, baik dok. Terima kasih banyak dokter. Sebelumnya sama-sama ya. Saya dok. Batuk darah itu apa sih? Batuk darah adalah keluarnya dahak disertai dengan darah dari saluran nafas bawah. Penyebab batuk darah adalah yang pertama ada infeksi paru, tumor paru, aspirasi bergasing, dan trauma dinding dada. Yang harus kamu lakukan saat batuk darah adalah yang pertama, jangan panik. Cari pertolongan medis, jangan menahan untuk batuk cadangannya, baring ke sisi yang sakit, jangan melakukan aktivitas yang berat, dan puasa berbicara. Jangan lupa untuk periksa ke dokter ya.